Queremos semilhuitisque, yeticate in ompowali mostlacayo chihuatlactoli nahuatlactoltica. Y el verbo es tlaxillowia, tlaxillowia, que significa teñir de color hematita, teñir de color ocre. Z para el singular, esquej para el plural, eliminando la vocal terminal. Nitlachillowis, nitlachillowis, titlachillowis, titlachillowis, tlachillowis, tlachillowis, titlachillowiskej, titlachillowiskej, antlachillowiskej, antlachillowiskej, tlachillowiskej, tlachillowiskej. Awinaxkan tlahtolpamitl, titlachillowiskej, tilnamiquilis, ipampa in totenpan nahuatlahtoli, ahmo motisawis. Teñiremos de hematita nuestra memoria para que no se blanquee la palabra náhuatl en nuestros labios. We will dye our memory hematite, so the náhuatl word on our lips is not whitewashed. No toca toteque escalante, satepan titotasque, ipan oxe olixcopinalisli.